Largaron la novena competencia Premier Dixon 2007, trata de hacer la delantera abierta el 8, Cat Beber, a estirar 3/4 de cuerpo de ventaja, la sigue el 5, Abrigate Betty, al cuerpo mejor abierta el 6, Furia Sound, a la cabeza dentro con el 2, Butaca, al pescuezo viene corriendo la competidora Viejingui, 3/4 de cuerpo abierta corre Laurín, medio cuerpo por fuera corre Danistar, cuerpo y cuarto corre Escondida, la cabeza dentro corre el 1, la Pochola en los últimos 800, la puntera es el 8, Cat Beber corriendo con 2 cuerpos y medio de ventaja, la sigue la competidora Abrigate Betty, cuerpo y cuarto por fuera viene corriendo la competidora Furia Sound, medio cuerpo adentro, está ubicada Butaca, cuerpo y cuarto viene corriendo la competidora Viejingui, 3/4 de cuerpo abierto Laurín, al cuerpo la Pochola, comienzan a volcar con la novena. Hacen su ingreso a la recta final, 500 metros para el disco. La puntera Cat Beber, 3/4 de cuerpo, corrige la línea. Abrigate Betty en las tablas, Butaca. Cuarta ubicación por fuera, corre Furia Sound. Quinta viene corriendo Viejingui. Sexta, la Pochola. Séptima abierta, corre Laurín en los últimos 300. La puntera Cat Beber, 3/4 de cuerpo de ventaja, la sigue por dentro. La competidora Abrigate Betty a 2 cuerpos viene corriendo Butaca. Cuerpo y cuarto por fuera, está ubicada la competidora Furia Sound en los últimos 100 metros. Cat Beber adelante, 2 cuerpos de ventaja, la sigue Abrigate Betty en las tablas, viene corriendo Butaca en los últimos 30.